Сәләм, дуҫтар. Бына мин дә трендтарҙан тороп ҡалмайым тип. Бына күрәһегеҙ, продолжи песню. Давайте споем вместе. Каждый день здесь отдыхаю. В Уфе очень круто, весело и классно. Молодец, спасибо. Молодой человек. Давайте вместе споем. Не-не, я не пою, я фотограф. Ага, фотограф. Ну, яҙ килә, әйҙә бергә йырлайыҡ. Яҙ, яҙ, яҙ килә, беләһеңме? Ул йырҙы мин яҙҙым, бит. Сәләм, сәләм, егеттәр. Әйҙә йырлайбыҙ бергәләп. Ай, йырлай белмәйем. Не, блин, үҙебеҙҙең егеттәр оялсан шул. О, егеттәр, әйҙә. Әйҙә йырлап ҡарайбыҙ минең менән. Ҡайһылай дерзкий егеттәр ул. Әйҙә попробуем. Яҙ, яҙ, яҙ килә, беҙгә мөхәббәт бирә. Йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә, тибә. Яҙ, яҙ, яҙ килә, беҙгә мөхәббәт бирә. Йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә, тибә. Яҙ килә, будто бы тайфун. Йөрәк ярыла, етешмәй беҙгә больше кайфа. Кайфа, мөхәббәт, это же лайф. Он наш стиль, движ, типа музыка до драйва. А треки в тачках, флешбеки, бакарда. Репутация, бомба, петарда. Ишетә йөрәгем шәберәк тибә, сөнки беҙгә яҙ килә. Крутяк. Мощь.